Bakayogu te Kahamui Fayo te Prasha Kamini Jung Jalong no Nogui Bishikolog Maromui Bolong Bising Tangai Pathoni Tui Nungui Matong Ho te Prasharok Kamini Lukurok te Bakok Shaka Kokuma Thumaram no election Jaro Simino Boat San Fayo MLA Montri Sinamui Horke Nashik Fano Naifaya Haino Hai Huni Shaka Kamini Lukurok Dati Tui Kaham Nani Bagi Koika Koktuma Saimanka Ampi blog by Khobjak Lungpung Molsam Kami Bureau Report Nogba TV Ari hasam kusukma tu yang tima khogui ko ekdom rimi Kapang ni takok tai bukok chong ti prasa am chayo belai khino dukhu kosto kaigya haikaba jungjal kaigya chung pherang korei lama korei tui kaham nungjangnai korei chung phaileka tini ground diput khlainani bagai obo yang chompok nogor hatai kotor baikhe phaike hangkano sokpayo haiko yang jompui ni phaike bidi bazar sokpayo yang ko tampui lungpung kamiwo ko rongkha molsam society debor mangthung halam bebongno jomotia bebongno mix o kamiwo ti prasa ko o kamiwo kha tui korei tui manung mase oro norok no sung background no punogono borok bo bahike nangui matong go o kamini no sung kok salainai bo bahike nangui tong obongkha Ampi blog baike Khobjak na Ampi blog do sagradi nong kamio tang bo bahai problem to tin kami problem ke ti lama ti khe obono ti supply bo maya lungane ti khogoi manongo nge o lungane bo ti hamya o lamane ti phai o chung kartis namane o jaga haboi to rumjago ta ange arne no chung manungai makho tai kis kre engke ti khogjanai o moila soilarok beng haboi tongbai ta ko na jali manung ta ara jongrok jongla rok joto haboi abo nugoi abo khipkhiboi se manungo ke norok o bahike nang ma tongmani busuk balukha o manung ke balokha onek balokha onik baluk ja orok saya ko jeng aba nunglai mane ke nok bai busuk chalobo nok bai chalo kilometer no 5 kilometer ongnai ko horok ko tam ko phaina rogoro horok phayo tos rok bai phayo ge tos rok bai phayo tui gri phur rok ke ma murugo ta hor tu kunani ke boroni tui bai tu ko nungnani ke boroni tui bai nang tui tukun ke orno kisa koi manung kata baltino dadawoi manung tai kis gri tui alada tui jaga kore abasimino ko nongro haste hapang sarkar chong kuno supply rok riyada supply rok rimat naifai ka baisa duibar naifai ka mane ko supply kainai hinai naifai mane ordek mordek kai maya hinai thang payu maya hinai sabuta mane kai hono tui phaiya hinai borok kalang thang onek kutu mane pathor ni bagai sido Bisingo pathor ni bagai no khana kai simaya ta na kai maya ko boba haike ব্যবস্থা খাইকে no tui ni bagai sagari nang abo tui ni bagai ব্যবস্থা ব্যবস্থা তো নাংনাই বলে নগন তৈ অবো বাইরে নখরই ওয়াতি পাম তৈ হরগ বো মাকে খকনাই বা বো মাকে খাই রেখে জানো abo supply kaisa bor buini desopano supply de manno বিরাট সাপ্লাই একদম পুরা রখর মানে যে পাতাল বিসিং হানি বলে না দেশে পাথর কোন tai wasa মানে জাত ameker nanggo ও কামিনি বুমু lungfun বলকে Ampi আর di blong বুমকে dev kumar kaipe do hambai o kamini lokorok sai khanarka belakhino jungjal wati pamte ing khangke hotuk satuk khorogo hangke boma hake phainai jung o tui khokna phaimani o lama rokno jung phunuk bayeno tru khlai boba hake ma phai or rogo tui pojarok tuija kasla rok gola rok tuija khebjak lang rok khebja kalai thangka hangke yathiyak bai thangka hangke saboni daing no bhai bukhok sagradi nin bungtamo an bumung hangke kodam bokti deborma
kami norok tui nang lai ma tong lai mani bo hai ke nang lai ma tong sagradi Omo tui nang mani sumoy yonggla ganang sumoy ke kenjo ganang sumoy ke bufangni lai belai ganang buthai ganang rok tui manang yong rok tongo sumoy ke yonggla butui aro tui jago gati bisingo amai keno sumoy ke belai kamni dok ke au tui no khibiyo khogoi matalang thango no abon tui manang go ke tui dugu man jage ke ko aro tui matugo aro tui Kering matuku ya tuku janai gere সময় ko aron tei matuku সময় ga sapan bai sepan thena tongo sar thena tongo amhai keno nongai rugi rok manjago ta bhorok sajago onek mane rok suk mang jangnai gobang ma sungna tan nong kami una hangke tei pirong no nang ma ba amhai no tui available lang kase nok nukhung rok poliskar na blana ri rok tui bo ri rok sunan bo jaga gere o tui kisi sana mana harai no masu o tui kisi saro ben masu riksuman ika ya saimia amai gan masu kata rigro hangke nong kami wo election ni buskango candidate basnai rok ta emle montir rok mdc rok tam kok saiklang kok saiklango borok tui manai lamo thikainai nei mang saiklango somayo election buskang hangke gari baitir phayo asungno tai phaiya election pai kangke tai kri khaba tui malia aron tui manang somoyge wa tui ni tui ya sage tui manango election pai mani ya golo mdc emle rok man mani pore phada phai ke nong kami wo phaiya phaya masu no korosong sokai tana ehe election buskang mang phayo hangke nang tabuk tam kok kusar nai ang tam kok sarnai norok oba ke tui man nang man tui no jungba nangma kuba joto parano tui nongai manango ke tui sin nang nanango ke tui mai o khuile tongmano tui o kangaile tongi miya 1 ঘন্টা 2 ঘন্টা 1 মিনিট ফানো tui kangai tong miya hangano buku ran sawo buku ra khawo tui mano ya hangke jung tui nangai to khata khapangni takhok tai bukhok chong oroni nokhana jung tini o kami wongkha jung tampuyo phailemani se hangke lungpung sokpai kya tang mala yango kok tuma manma bai belaikin jungjalang tongkha tipara sarok tuima nang yangi tongkha nei jung phailai kya hangke phaimani bisingo nokhana i kororo nor nahari obo subungoi talang khangkha koijin tongna ba oro se tukuwo nungo joto nokni family rok tuima nanglai jajao hangke thasingo bukhuk saka mai chaya se tongmano salni saltam tuima nang yang ka tamungnai borokni thani langmawo ransai thanai bebang sakni tui bebang ransai thangai tam thanai chehra dehar bebang no yang thanai tai ko bebang no ramsai thanai chini busago bebang no tui bai gdalai obai kese matongo dehar kahamungo ge oro tui se borok thingmote mabu ma nangliya thingmote mabu ma tukuliya tai mote tai matu kuliya tui krini bagai ko oro lan sola jak norok lan sola ja manungro tu lan bajaw oro pura gola pung sajak borok bo naidi phul angge o borok khorsa busu gontar ma tui khong manango tui kri smoy angge kisi sa phayo aro 10 minute 10 ঘন্টা rong nango masani si o gola omo de kaisa spungnan si somoy nao nung tabo oro tui khongna phaikia angka koi gontar nangno nango abo somoy angge horo bosi ma khogo borok pai angge phungai hongke borok kri na horbo borok tongo betri rok phayo horok bai phayo hormachung rok bai phayo ta angge somoy angge wati somoy oro lama rok kasli klayo tui grini bage as kosto ta abono jung belai no tui nango ta o parawo belai kino khas sajak nai norok nugui mankhana iko o botol rok lan khobo lan khi ko tabuk botol bai tui khok lai obo borok ekdom khati hoi nang lai jajao nai di ko yango borok bobo haike tui nangai ma tongkha yangni background ni ko tui khok lai ko tongla jajao botol supung lai omo salbusu nangno noro amo ekdin kaya tabung no tini bagai nang tui khok abo tini da tini waisa simi tini waisa sana o sombarok si khoknai sombar borok busuk bangoro line ja solai to line chowo ration hajang tong line ration haisi tongo kojana rok na ro aro সময়
Semoy hengke tuimaya semoy hengke tuimano abahai ta. Oh jeng phai maya. Oh ko phai khalai tuimaya ongota. Nini bumung tamo. Ani bumung ke de Monica Kaiping. Monica kapeng sini na. Monica Kaiping. Borok khuk trai khanya ke i koroni tuirok bahai ke nonglai ma tongkha na hade. Obo eone cost ok nonglai ma tongkha. Belai kheno obono obongkha lungpung kami Ampi bolok bai ke khobjak. Nai tongkha hangke joto hasteni joto lukorok nai tongkha hangke tai sinai nuk nai rok emle montiri rok norok nai tongkha hangke dati no phaye o lungpungo borok ni puron khaipaidi bongni asama rok no o tui rok no borok ni langma wongkha tui nango tui kri khengya abono borok ni tabuk sanmung borok kok sai dongo taibo trai khaika kok sanani election ni buskango simi phaye but san payo lama rnai tui rnai chung pherang rnai bebangno dunia norok ni lama kami rok bebangno stick light duoi chung charnai tamungkha kaplaying thangkable ticket mannoi kaplaying khale emle muntiri mankha mdc mankha tarpore inkono kami o phas phailiya pho afro je phai thangka budu de nei sampa kya pho phas phailiya pho ekbar phom phailiya pho phata phai ekbar phono Phaiya. Ehe. Budbus kang phaiman simi no tai phaiya. sabo sida sini nong yang ni tamo emle mdc rok sabo sam budok maru budong ke rana ni kabang ma phayo sabno maru tabuk sabne ma tong ke ba motha rok botong bjp rok botong motha no oh norong budbas nai sabo burutu budbas ma nai sabo jengke bongke ang bini bumung samayata amol koloi komol koloi Ampi ni ta ampi ni ning bumo lala kaipeng nugui tongkhangke nai tongkhangke obongkha Ampi bolok bai ke khobjak sabni khobjaka abo sabo basaka obong kamini but sabo nakha dati phayei bongni asano puron khaipedi tini ni mangpli omsuk jorte ningsete nai tongnai rok no comment bising tui songodi nai tongnai rok no jotona hambai khulumka wati rok marungai blobo tui tork lak dero toklai ne bile
Kan